Tha mise air a bhith trang a' còcaireachd an-diugh. Seall! Seo muriwo. 'S ann à Zimbabwe a tha am biadh seo. 'S e dùthaich Afraganach a th' ann an Zimbabwe. Agus 's ann às a tha mo theaghlach, is bidh sinn tric ga dhèanamh agus ag ithe seo. Bidh sinn ga dhèanamh le seòrsa de chàl uaine. Agus chuir mi rudeigin eile sònraichte ann gus a dhèanamh blasta. Spìosraidhean! Bidh iad seo a' toirt blas mìorbhaileach don mhuriwo. Seo an fheadhainn a chleachd mi. Paprika, pùdar creamh, salann agus piobar. Agus tha fàileadh fìor mhath bhuapa cuideachd. Achoo! Uill, Tawana, dè th' agad an seo? Seo na rudan a chleachd mi airson muriwo a dhèanamh. Tha mi air a bhith trang a' còcaireachd. Wow, tha coltas math air. Tha fios agamsa, cluichidh sinn geama. Cuiridh sinn na rudan a tha seo ri chèile a rèir an dath. Bidh seo math. An toiseach, paprika. Tha am paprika seo dearg. Dè eile a tha dearg? Ò, piobar dearg. Sgoinneil! Ò, agus dè tha sin? Tha e gu math soilleir. Seo turmeric. 'S urrainn dhut a chleachdadh ann an curraidhean no ann an stiubhan. Dè thèid còmhla ris? Ò, orainsear! Nise, piobar. Tha seo dorcha agus tha fàileadh làidir dheth. Cuiridh sinn na balgan-buachair seo còmhla ris. Sgoinneil. Tha aon air fhàgail. Ò, agus tha fios agamsa dè th' ann. Seo caineal. Tha e donn agus tha e math ann an cèicichean agus pastry'an. Tha sin ceart. Cuiridh sinn na briosgaidean milis seo còmhla ris. Sgoinneil. Ach, abair dathan brèagha. Agus blasta. Spìosraidhean, spìosraidhean, gabh beagan is cuir iad nad bhiadh. Spìosraidhean, spìosraidhean, gabh beagan is cuir iad nad bhiadh. Caineal, turmeric agus paprika. Dè eile a th' againn? Salann is piobar. Cuir iad nad bhiadh is bidh am blas cho math. Iomadh diofar seòrsa de dh'iomadh diofar dhath. Gheibh thu blasan eadar-dhealaichte le gach fear. Milis, teth, blasta no searbh. Tha e cho math a bhith còcaireachd. Diofar bhiadhan sgoinneil agus inntinneach. Spìosraidhean, spìosraidhean, gabh beagan is cuir iad nad bhiadh. Spìosraidhean,